Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya. Program ulang kaji dan pemanasan badan. Sementara menunggu buku yang kedua. Buku yang kedua yang saya akan terbitkan nanti. Sekarang masih dalam proses keluar tajuk, mengeluarkan tajuk, bukan keluar tajuk. Sekarang masih dalam proses membuat, mengeluarkan soalan dan sebagainya. Dan makan masa. Dan kali ini buku saya terjemah bahagian penerangan. Saya ada buat penterjemahan dari Inggeris ke bahasa Melayu. Maksudnya dui bahasa. Tetapi soalan memang dalam bahasa Inggeris. Sebab kita sedang membuat grammar Inggeris. Jadi itu saya tidak buat penterjemahan. Tetapi penerangan ya. Ada bahagian bahasa Melayu di dalam buku itu. Supaya senang untuk sebahagian pelajar yang ingin mengetahui penerangan dalam bahasa Melayu. Okey, itu saya ada buatlah. Jadi ada makan masa sedikit, tetapi saya berusaha lah. Saya terus berusaha. Jadi sementara menunggu buku yang kedua dikeluarkan dan diterbitkan, maka masa ini agak panjang, jadi saya mengisi masa ini, isi masa kosong ini dengan mengulang kaji book 1, buku ini. Jadi kamu tahu, ada ramai di antara kamu yang telah membeli buku ini. Kamu tahu buku ini ada di dalamnya 38 bab. 38 bab ini akan ikut kita sampai ke tahap yang tertinggi, Book 7. Dan 38 bab ini paling penting, paling asas. Setiap tahap kita perlu tahu, perlu membuat latihan-latihan berkenaan 38 bab ini. Jadi sekarang kita tidak membuang masa juga. Kita sedang mengulang kaji 38 bab ini. Jadi semasa saya membuat ulang kaji, saya mengikut buku ini kandungannya. Sekarang kalau buku ini lesson 19, bab ke-19, sini simple present tense. Jadi sini sama juga. Lesson 19 simple present tense. Tetapi soalan-soalan yang terdapat dalam buku ini tidak sama. Tidak sama dengan soalan-soalan yang saya keluarkan di papan putih. Langsung tidak sama. Jadi bagi orang yang telah membeli buku saya ini, kamu mempunyai 2 kali peluang. Yang pertama buat buku ini, dan yang kedua belajar dari apa yang saya keluarkan dan saya terangkan di video saya. Jadi kamu ada 2 kali berlatih. Jadi saya fikir, saya berpendapat kamu betul-betul akan bersedia apabila buku kedua saya keluar. Jadi seperti tadi saya kata, buku ini mempunyai 38 bab yang paling asas dan paling penting. Dan ke-38 bab ini akan ikut kita sampai ke tahap yang tertinggi, Book 7. Bagi saya, kalau kita sampai ke Book 7 pun, kita tidak akan mempunyai 70 bab atau 80 bab. Ya, jadi Book 1 38 bab. Bukan bererti Book 2 48 bab. Book 3 58 bab. Book 4 68 bab. Tidak. Okey.
bagi saya bab yang paling tinggi pun mungkin paling banyak pun 50 bab, tidak lebih daripada itu. Tetapi book 1 sudah ada 38. Jadi saya meletakkan asas 38 bab yang terpenting, asas ini. Jadi kali kedua kita ada 2 lapisan. Buku yang kedua sampai lapisan ini, asas ini sudah cukup kukuh. Jadi bab buku 2 kamu sudah okey. Sekurang-kurang lebih memahami, lebih baik daripada dulu. Okey. Jadi sekarang saya terus ke pelajaran ini. Lesson 19, Simple Present Tense. Jadi Simple Present Tense hari ini bahagian ketiga. Bahagian yang pertama. Sebab Simple Present Tense ini agak luas. Jadi perlukan lebih daripada satu video baru boleh habis. Jadi part 1, bahagian 1. Masa itu saya keluarkan soalan. Saya mengajar kamu, jikalau kamu menulis atau bercakap every perkataan ini, atau maksud kamu every, maka I, you, we, they, kata kerja jangan tambah S. I eat, you eat, we eat, they eat. Kalau he, she eat, yes, tambah S. He eats, she eats, it eats. Lepas itu saya ke bahagian kedua, general truths atau general statements. Maksudnya umum. Maksudnya kekal. Maksudnya perkara yang menjadi kenyataan. General truths. Dari segi sains, dari segi geografi. Perbuatan yang tidak akan berubah. Contohnya, volcano, gunung berapi, pastilah keluar api, takkan keluar air. Jadi itu dipanggil apa? Kenyataan, sesuatu fakta, sesuatu yang tetap berlaku dari segi geografi, ilmu alam, atau dari segi sains. Itu dipanggil general truths ataupun forever. Sehingga walaupun kita tidak berada lagi di dunia ini, perkara itu masih berlaku. Maka kita guna simple present tense. I, you, we, they, kata kerja jangan tambah S. He, she, it, kata kerja mesti tambah S. Hari ini kita ke bahagian 3. Apabila kita bermaksud atau menulis atau bercakap, always, selalu, always, setiap kali, atau sometimes, kadang-kala, maka kita guna simple present tense. I, you, we, they, kata kerja jangan tambah S. He, she, it, kata kerja mesti tambah S. Okey, saya mula dari sini. Kerap kita mengajar murid atau pelajar, kita cakap, tengok ini, orang girl. Kalau orang girl itu tidak ada S di belakang, action atau perbuatan tambah S. Kalau girl belakang ada S, kata kerja jangan tambah S. Kita beritahu pelajar begini. Tiba-tiba kita tambah satu perkataan, always. Ada ramai pelajar yang sudah mula keliru. Sebab bagi dia, kalau depan ada S, belakang tidak ada S. Kalau belakang tidak ada S, kalau depan tidak ada S, belakang ada S. So dia fikir begini. Depan ada S, belakang tiada S. Depan tiada S, belakang ada S. Tetapi kita selipkan satu perkataan yang ada S. Always. Always mesti ada S. Setiap kali. Jadi pelajar akan buat kesalahan. Dia tengok always ada S, maka dia jawapan tulis tidak ada S. Salah. Salah. Sebab apa? Kita jangan peduli always. Kita peduli orangnya.
Kalau satu orang kata kerja ada S, kalau banyak orang kata kerja tidak ada S. Yang always itu tidak ada kaitan dengan jawaban kita. Itu kamu mesti belajar. Kesalahan umum. Kesalahan yang saya kerap melihat. Tetapi ada masih banyak pelajar yang membuat salah. Oke? So di sini sudah tahu, saya selitkan always dan sometimes. Dan saya mau kamu tahu, always dan sometimes memang ada S, tetapi dia tidak ada kaitan dengan jawaban kita. Atau dia tidak mempengaruhi jawaban kita. Jawaban kita masih kekal begini. I, you, we, they, kata kerja jangan tambah S. He, she, it, kata kerja tambah S. Itu saja. Jangan peduli always dan sometimes. Artinya lain sahaja. She always jogs in the park. Tengok she. She, kata kerja ada S. Jangan peduli always. Kalau kamu peduli always, kamu tengok, ini ada S, jawaban tidak ada S macam ini. Salah. Oke? We always sleep early. I, you, we, they. Kata kerja jangan tambah S. Jangan peduli always. Jangan. He sometimes goes fishing. He, kata kerja ada S. Sometimes ada S, tetapi jawaban lagi ada S. Mengapa? Sometimes dan always tidak mempengaruhi jawaban kita. Tidak mempengaruhi. Kita tetap mesti ingat, dia tidak mempengaruhi jawaban kita. Artinya lain sahaja. Kita masih tengok I, you, we, they, jangan tambah S, he, she, it tambah S, itu saja. You sometimes come to my house. You, kata kerja jangan tambah S. Itu saja. Jangan peduli sometimes. Jangan peduli always. I always wash my hands before I eat. I, kata kerja jangan tambah S. Di belakang. Sometimes they play chess at home. They, kata kerja jangan tambah S. Tengok, sometimes kita boleh tulis di belakang orang, kita juga boleh tulis di hadapan orang. Boleh. Tidak ada masalah. Oke? Maksudnya kadang-kala. Sometimes it rains in the evening. Sometimes ada S. It. Ada S. Jadi ada dua pun ada S. Jangan bimbang. Jawaban yang tepat. Jangan peduli ini. Yang kita mau peduli ialah it. Oke? Dan ini saya sudah terangkan. The girls satu, kata kerja tambah S. The girls banyak, kata kerja jangan tambah S. Sama juga apabila kita tulis always. Masih sama. The girl tidak ada S, kata kerja ada S. The girls ada S, kata kerja tidak ada S. Jangan kita takut atau bimbang. Always ada S, sometimes ada S. Jangan pikir begitu. Jawaban tidak berubah. Oke? Baik. Saya ingin memberitahu kamu ini semua. Tadi saya sudah sebut book 2 dalam proses. Saya sedang membuat persediaan. Bahagian sini susah kamu lihat sebab lokasi lampu saya, lampu di bilik ini, dia semua di sini terang. Jadi ini sebenarnya adalah saya akan memuat naik 4 video tentang tips menyediakan diri untuk peperiksaan. Ada 4 video. 2 video itu persediaan perseorangan. Maksudnya sendiri bersedia untuk peperiksaan, menyediakan diri untuk peperiksaan. Video yang ketiga dan keempat itu secara kumpulan atau berdua orang. Ada pelajar yang beritahu saya, cikgu, saya tidak dapat belajar sendiri. Kalau saya seorang duduk dan belajar, saya berasa bosan, saya mau tidur, dan saya pandai berhayal. Jadi akhirnya tidak belajar. Saya mesti ada kawan baru boleh belajar. Saya setuju, ada orang sebegitu. Jadi saya juga ada ajar. Kalau belajar dalam kumpulan bagaimana untuk membuat persediaan. Dan saya bahagikan kepada 2 kumpulan. Satu kumpulan itu ada 1 tahun untuk membuat persediaan. Lagi 1 minit terakhir. Tidak tahu mengapa.
tinggal beberapa bulan baru dia ingin tahu, baru dia ingin membuat persediaan. Saya juga ada caranya. Oke, itu yang kedua. Yang ketiga, kursus online saya yang menggunakan Zoom untuk bulan September. Sekarang sudah buka untuk pendaftaran, boleh daftar sudah. September bermula. Dan saya ingin bagi tahu kelasnya ialah speaking, reading, grammar, make sentences. Buat masa ini memang ada 2 kelas. Satunya reading dan grammar, dan lagi satu grammar sahaja. Dan yang sudah bermula sebenarnya bermula pada bulan Julai. Kami sudah habiskan 4 sesi belajar. Jadi kelas itu saya tidak sarankan. Saya tidak sarankan kamu menyertai sebab sudah lalu 4 kelas. Jadi jikalau kamu ingin menyertainya, ikutlah yang bulan September kelas baru. Akhir sekali saya ingin memberitahu, masih ada orang yang bertanya saya, Book One masih ada kah tidak? Saya beritahu mereka, oleh sebab PKP, PKPD, kilang-kilang buku tidak dapat mencetak buku sebab tidak beroperasi. Jadi saya memang sudah tempah buku, tetapi jumlahnya sedikit, mengikut orang yang mau. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku ini, tempah dahulu. Dan jangan tunggu buku sampai baru tempah, sebab saya ikut berapa orang yang tempah. Saya tidak menempah banyak-banyak dan stok sahaja. Saya tidak mau. Sebab kalau tidak dapat dijual, masalah besar. Okay? So jikalau kamu ingin membeli Book One atau video-video kamu ingin menonton tips untuk menyediakan diri untuk menghadapi pemeriksaan, atau kamu ingin menyertai kursus online saya yang baru bulan September, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Ingat, buku tempah dulu. Jangan tunggu buku sampai baru tempah sebab tidak banyak, dan saya tidak dapat menjamin saya boleh bekalkan kepada kamu sebab saya ikut jumlah yang mahu. Jadi awal sedikit tempah lebih baik Book One. Apabila book 2 sudah sampai, saya akan umumkan. Dan masa itu sesiapa yang ingin, sekarang sebenarnya ada orang yang menempah, tetapi saya cakap tunggu dahulu. Buku pun belum siap. Nanti susah bagi saya untuk mengira, sebab masuk WhatsApp saya mau beli Book One, I want to buy Book 2, Book 1, Book 2, begitu agak susah untuk saya untuk membuat tracking. Jadi buat masa ini, kalau mau beli Book One, buku sudah siap Book 2, barulah order untuk Book 2. Oke? Jadi saya harap kamu suka video saya. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Selamat tinggal.